Mae bod yn rhiant yn rhoi profiadau gwerthfawr, ond nid yw wastad yn byth hawdd. Mae cymryd yr amser I chwarae, siarad, gwrando, annog a rhoi clod yn gallu helpu I wneud tasgau bob dydd ychydig yn haws. Felly, os hoffech chi ddod o hyd I ffurf newydd o gael amser bwyd heb y bloeddio, siopa heb y strancio, amser bath heb y dagrau ac amser gwely heb y brwydrau, ewch I llyw.cymru/rhowchamser iddo.